Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Tutan caah a donghnak bik a simi zan ah hin a biapi ngaingaimi tlangtar pakhat hmangin thawngṭha kan i hrawm lai. Mah cucu zeidah a si tiah khamhmi a tlau kho maw timi tuzaan ah kan ruah lai. Hei tun ṭum a tan ah kan hun tawk zaan ah hin thupui poimawh em em chan lam te an bo le tiin hi zong hi Pathian thu aṭangin a sang ma zong dawn ani. Khawvel huapa Christian te rinna in an lawmna pakhat a ni a. Vawlei pumpi huapin Christian hna kan zumhnak aa ṭhennak zawn a si. A tlau kho a timi an um i a tlau kho lo a timi zong an um. Hi kannih kan Laimi phun lakah hin kan chim a si ahcun Lairam cu Baptist ram a si i kan Lairam Baptist ah hin khamhmi a tlau kho ko ti hi mi zapi zumhning minung za ah 70 nih cun an zumh tiah zumh i a hlei in hruaitu pastor le Khrihfa upa hna nih hin a tam deuh nih cun a tlau kho tiah an hin mi tiang kha an dirpi mi si. Sihmanhsehlaw kan theih ding a simi thil pakhat cu vawleicung huap in kan zoh ṭhan ahcun khammi a tlau kho a titu hi mi piangthar an um sasai lo. Vawleicung i evangelical an ti Mirang nih thawngṭha biatak ningin zumhnak a ngeimi paoh paoh nih hin khammi a tlau kho ti lo ti hi zumhning a si. Kei zong hi ka hrin ṭhan zan in tuzan tiang hi voikhat te hmanh hi khammi a tlau kho ti hi ka zum bal lo. Cucaah cun tuzan i kan Baibal ah kan zoh dingmi hi a biapi taktakmi a si caah ṭha tein nan rak ngai lai i a herh ahcun Hoi ah tlang tar tete kha ka van ṭial lai i khamhmi a tlau khawh lonak hi a tlawm bik ah phun nga hrawng tal in kan lak a ṭha lai tiah ka ruai. Khamhmi a tlau khawh lonak phung nga in kan zoh lai. Hi kong ah hin a palh ngaingaimi biahalnak cu zeidah a si tiah khamhmi ti loin khamhnak a tlau kho maw ti hna hi bia hal tawn. Mah hi biahalnak hi sullam a nei bak lomi bialam a tlaumi biahalnak a si. Chandamnak a bo le them ti zawn hi umzia nei lo zawn a nei a. Zeiruangah tiah cun khamhnak timi cu Pa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak hmang i a nunnak a pekmi i a tuahmi kha khamnak cu si. Kha khamhnak kha zei ruang ah dah tlau kho maw tiah na hal. A lam a um lo. Pathian tuahmi khamhnak hi minung nih a tlau le tlau lo zong hal phung zong a si lo. Pathian in chandamnak a siam hi nga nge a bawl le bawl i zaw a umzia pakhat ma nei lo. Cuvan umzia nei zawk cu cu chandamnak Pathian in a siam khami chanchin ṭha kha i lo ngaithla tichuan i thinlung ah i lo rin chuan chandam i lo ni ta ni. Chandamnak chanchin ṭha i ngaihthlak ah i rin ve le chandam i ni ta. Khamnak thawngṭha bia kha na ngaih i na zum le cangka khammi ah naa cang. Cu khammi cu a tlau kho maw ti hi a dikmi biahalnak, sullam a neimi biahalnak a si. Laimi cheukhat nih i fimter ngai in khamnak cu a tlau kho lo, minung nih kan thlau fawn. Hi hna hi i fimter ngai in chimmi bia si sinain sullam pakhat hmanh a nei lo. Khamnak catlau le minung nih kan thlau ti cu. Khamnak kha a dang ten an chiah, minung kha dang ten an chiah. Khamnak le minung kha an i fon lo tinak si. Cunak in hiti deuh hmanh in siseh law, khamnak an co tikah cu an comi khamnak cu a cotu nih khan a thlau ṭhan kho maw ti tal khin siseh law, cotu seh law, co zong um lo i khamnak ti lawng cu khamnak cu vailamtahnak ah a fapa Jesuh hmang i sermi si. Mi nih a cohlan ah kha tlau le tlau le zeitin na um khawh? Cucaah cun kan biahalmi hna hi zeidah a sullam a si timi hi ṭha tein kan ruah a herh taktakmi a si. Le tuzan ah hin kan zoh dingmi cu khamnak a si lo. Khamnak thawngṭha mi nih a hna na theih. Tutan zong nan theih bak hi mu. Khamnak thawngṭha kha na hna nih a ngaih i a theih i na thinlung nih a zumh tikah nangmah cu khammi ah naa cang. Zungzal thihnak hell mei a luatmi na si i zungzal vancung ro khi a co hngami na si. Cucu khamhmi na si. Cu khamhmi cu a tlau kho maw? A sullam zei? Khamhmi kha khamh lomi ah ai cang ṭhan kho maw? Chandam a kha chandam le lo ah a cang thiam. Cucu zan kan thupui cu an i ta. Hei, Lai ṭong hi fiang tak a lo bawk an um mai thei a. Cuavang Mizo ṭong ka han tel chau sel ani. Maw? Kan zing ah hin Mizo ṭong mak te an um a. Tichuan heta khamhmi a tlau khawhlonak phun nga. Kei cu ka hrin ṭhan zan in tuzan tiang kum 46 a si i voikhat te hmanh hi khammi a tlau kho timi hi ka khuaruahnak ah voikhat hmanh a lut bal lo. Cun Thiang Thlarau le ka thlarau aa ton i khammi Pathian fa ka si zia a ka chimtu Thiang Thlarau nih hin ka tlau khawhnak kong hi voikhat hmanh a ka chim rih lo. Cun Baibal hi ka lo hma bak ah kaa ngeih ve Bawipa zaangfahnak in kum 40 Baibal ka rel hnu ah Bawipa nih ka dawt ah tucun Baibal zong ka leh ve. Baibal ka leh hnu zong ah a hram in a dong, a hram in a dong, a hram in a dong voi tam nawn kha kan check i kan hlathlai i Baibal nih hin khamhmi a tlau khawhnak hi a cawnpiak lo ti hi ka hmuh. A tlau kho hlah maw ti awk tlak cu a um pah ko nain a tlau khawh lonak nih hin a tei bak ti hi ka zumhmi bak a si caah cu a tlau khawh lonak cu tuzaan ah a tlawmnak in phun ngai in kan zoh lai i a phunkhatnak phunkhatnak cu Khamhmi a sinak cu mi pakhatkhat hi khamhmi ah aa cannak cu tinak si. Zumhnak thawngin a si caah tlau kho ti lo. Zan ah lamkaltu kan zoh Tianzan he lamkaltu dal 16 caang 31nak ah Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. Nangmah le na innchungkhar he. Cun Efesa dal 2 caang 8 zahan ah Lai Baibal Thiang le Falam Baibal nih a sullam in a leh caah cafang 21 a si lio ah a biafang in lehmi Baibal Cathiang timi nih cun cafang pariat lawnglawng nih a lim khawh. Cucu zei? Zeitintiah Zumhnak thawngin zaangfahnak in khamh nan si. Khamhmi ah kan i cannak hi zumhnak thawng lawnglawng in a si ti hi Biakam Thar nih a cawnpiakmi a si. Cucaah tlau kho lonak a si. Zeicahtiah kha zeicahtiah zumhnak cu theihnak in a rami a si. Zumhnak cu theihnak in a rami a si. Dengan isinya, nanti di sini sih kita tamu. Kita tamu. Kristen sama-sama. Oke. Ini bukan muslim. Rom caang 17-nak. Rom in Ho kan rel piak lai. Rom dal 10 caang 17-nak. Ka kan rel law. Cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Oh, ha. Zumhnak cu biatheihnak thawngin a um. Zumhnak timi hi kan zumh hngami thawng kha kan hna nih a theih hnu lawnglawng ah a ummi si. Theih hlan ah. ah zumh a um kho hrimhrim lo. Cucaah zumhnak cu na i theinak in a ra timi kha a fiang. Cun theihnak cu Na fahnak te ka lehmi Bible kha mai van rel ta law. Theihnak kan timi cu zei nih dah a pek? Zeidah a theih timi kha Rom pahra cang le sarihnak a ton relmi kha van rel hna selaw thang nawn in van rel ding. Cuticun zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Pathian bia in a ra. Oh, theihnak cu Pathian bia in a ra. Cucaah cun ṭha tein tuzai ngai u. Pathian bia kha kan hna nih a thei i cu theihnak nih cun zumhnak kha a chuahter i cu zumhnak nih cun khammi ah a canter. Cucaah cu khammi cu a tlau ding a si ahcun khammi a cantertu zumhnak kha a tlau a hau i zumhnak kha a tlau ding a si ahcun zumhnak a chuahtertu theihnak kha a tlau lai i theihnak kha tlau ding a si ahcun theihnak a chuahtertu Pathian bia kha a tlau ta hau. Pathian bia cu Baibal ah a um i hi Baibal ah a ummi Pathian bia hi Jesuh nih zei a ti? Le le var a rawk lai nain ka bia a hmun lai lo, a hmun a rawk lai lo. Lei le van a rawk hmanh i a rawk lo ding a hmunmi cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia a hmun chung paohpaoh cu Pathian bia nih a theihtermi theihnak zeitik hmanh a rawk kho lo i theihnak a rawk lo a si ahcun theihnak nih a chuahpimi zumhnak kha zeitik hmanh a rawk lo i zumhnak a rawk lo si ahcun zumhnak in comi khamh sinak zeitik hmanh ah a rawk bal lo. Asia zeiruang dah khamh an tlau kho an ti nan thei maw? A chan dang pakhat hmanh um lo. A tlau kho an timi tham cu zumhnak si loin tuahsernak in khamhnak hmuh a timtu lawnglawng nih pei an tuahsernak a ṭhat caan ah kham ding an i ruah i an tuahsernak a ṭhat lo caan ah kham lo ding ah a caan ah tlau caan ah tlau lo ti ko cu. Cucaah cun ṭha te ngai mu. Zumhnak in khamh a simi hi a zeiti lei hmanh in a tlau khawh lonak cu cu a zumhnak cu a theihnak nih a pek i cu a theihnak cu Pathian bia nih a pekmi a si. Ṭha tein tuzan ah nan ngai. Nan fiang lai hi ka zumh. Kei cu fiang tein ka chim. Ca zong ah ka ṭial, ka ka zong in ka chim. Vawlei cungah hin khamhmi a tlau kho a titu hi mi za ah 90 cu a rin ṭhan lomi an si. A hrin ṭhanmi nih khamhmi a tlau an ti kho hrim hrim lo. A hrin ṭhan lomi lawnglawng an ti. Hrin ṭhan lo timi sullam cu zei? Biaknak hmangin, tuahsernak hmangin, dinfelnak le ṭhatnak tuahnak hmangin khamhnak ai timmi lawng te an si. Cu hna nih a tlau kho timi si. A ngaingai ti ahcun a tlau kho an timi an ca a hmaan. Kan theih maw? An caah a hmaan. Zeicah annih cu tuahsernak i khamnak maw le tim ca an tuah ṭhat lio caan ahcun tu lio te cu thi ding lo van ngai lan ti bak ko. An tuahsernak a ṭhat lo caan ahcun tu lio te cu thi ding bia lo ka si. Kha Atu le lek an tlau, atu le lek an hmuh, atu le lek an tlau, atu le lek an hmuh lai. Te kan nunnak hi a ṭha peng lo i a ṭhalo peng kho lo i a ṭhat caan le ṭhat lo caan hi aa thleng lengmang tikah kha zulh khan khamhnak hmuh hi an timh caah a tlau kho ding a si. Tuahsernak si loin zumhnak in khamhnak a hmumi caah a tlaunak hi a lam a um lo ti hi Baibal nih a cawnpiakmi a si. Pahnihnak hi a pahnihnak hi ka van rel lai ka ṭialmi khamhmi cu Thiang Thlarau in melchunh le amah khaan a si caah a tlau kho ti lo. Lai ṭha tein rak ngai hmanh mu. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorh ko hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kammi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kammi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi a si. Pathian nih a ta a simi hna luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko sih. Kha tuzan ah ṭha tein nan ngai i thawngṭha biatak khamhnak thawngṭha kha kan hna nih a theih. Cu hnu ah cun kan thinlung nih a zumh. Cu kan zumh le cangka Thiang Thlarau nih hin phun hnih in ṭuanvo a lak. A phun khatnak cu mel a kan chunh. Mel chunh timi kha Mizo ṭawng ahcun chinchia an ti chih ang. Kawl Baibal va rel law ṭazeih khat chin an ti bak lai. Mirang Baibal na rel khawh si ahcun seal with Holy Spirit a ti bak lai. Seal kha hman. Ṭha tein ngai. Khamhnak thawngṭha na hna nih a theih i na thinlung nih a zumh le cangka khan Thiang Thlarau nih ṭuanvo nambar pakhatnak a lakmi cu ṭazeih aan khat i aan chingchiah cang. A um tuning in ka chim lai i cozah hi department a phunphun an um nan theih. Department pakhat khat nih khuatelei mi nih bianabia ah education department siseh law tinge i ṭha nih cunglei ah myone ah khan caṭial a timh. Ca ṭial, nawlnak ca ṭial. Ca a ṭial dih tikah a catlap ah khin anmah pingiazi ṭha i an ṭazeih kha an sil kha cucaah an cumh lo i a si ahcun zeitik hmanh ah myone nih a zi an zu lai lo. Zei ruangah kha ca kha Kawl holh kan i hlan a si ahcun ṭazawin a si lo. An ṭialmi ca kha sil an nam lawnglawng ah myone nih a zi a zut cang. Zeicah ṭazawin a si. Cucu tahchunhnak ah ka chim, ṭha tein ngai. Khamhnak thawngṭha na hna nih a theih i na thinlung i a zumh tikah Thiang Thlarau sil nih cun aan nam i aan cumh i chimchiah a si. Cucu Pathian rocotu ding ṭazo in fa ah naa cang tinak a si. Mah hihi maw bia lawng a si lo, a taktak Thiang Thlarau nih an chinchiah cun a hngalh ko lai. Fiang tein ka chim rih lai maw? Khamnak a tlau kho a timi hna hi mu cu Thiang Thlarau sil i cum rih lomi an si ko. Thiang Thlarau sil bak i cummi nih zeitik hmanh ah khammi a tlau kho a ti hrimhrim lai lo. A chim duh le chim duh lo cu phun dang. A nunnak a tlau kho timi zeitik hmanh a ruat lai lo. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning a fiang tuk. Pahnihnak ah chinchiah lawng si loin ti a si amah khan amah khan i Lai holh a si lo nain kan Lai Baibal a um bak. Amah a khan ning kha nan zoh maw? Pathian nih a mi le bia a kammi kan hmuh hrimhrim lai kha hrimhrim biafang hna hi ṭha tein thei u. Kan hmuh hmanh maw ti a si lo. Kan hmuh khawh men ti a si lo. Pathian nih bia kan kammi cu vancung ro si. Jesuh nih na nunnak na ca umnak hmun ka rem lai, ka rak kir lai, kan lak hna lai ti bia kan kam. Cu a kan kammi vancung ro cu kan hmuh hrimhrim lai tiah amah a kan khantu cu zeidah a si? Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau. Cucaah cun mu khammi a tlau kho lo timi hi minung hna a luh ning ahcun ah an i porhlaw tuk an rong kai tuk an ti ko lai. Zei zeitindah amah kha zeitik hmanh a herh lo te vancung khua kai hrim dah ai ti khawh. Zeitindah amah le amah kha amah aa khan khawh an ti men lai. Asinain a tlau kho lo timi hi ka thlarau hi keimah nih amah ka khan caah a si lo. Ka thlarau amah khantu cu Thiang Thlarau si. Khakha kan hngalh lo si ahcun a tlau ko kan ti zongah kan mawh lo kan ti ko rih lai. Asinain Thiang Thlarau i hmelchunh i amah khanmi zumtu nih zeitik hmanh ah a ka tlau kho an ti bal hrim. Pahnihnak kan min Hawi ka dei ka ṭial lai. Khammi cu van ah a min ṭial a si caah a tlau kho ti lo. Luka ralhrang caang 20 ah ṭha tein mai fel le fiang tein na zapi thei ah na aw chuah law na aw kha duh ning in a thang lo na aw chuah law kan rel piak ṭhan hi a tein caang 20 nak kha. Ṭha te ngai mu Pathian bia ṭha te ngai ding. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhalo nih nan nawl an in ngaih hna caah khan i lawm hlah u, vancung i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm tuah u, a ti hna. Oh. Vancung min ṭial kong a chimtu hi Jesuh a si. Jesuh nih lamkaltu 72 kha thawngṭha chim ah a thlah hna i ṭhawnnak thil ti khawhnak a pek hna. An va kalnak ah khan mizaw zong an damter i khuachia zong an ṭhawl. An rak kir i a thlahtu Jesuh sinah damnak bia an chim i, Aw, Bawipa na min i khuachia khuavang a ṭhawlmi zong an damter dah kaw, an ti lioah Jesuh nih, Khuachia nih nan nawl aan ngaih hna caah khan maw i lawm lo mu? Nan i lawmhnak ding cu vancung ah nan min ṭial a si cai lawm. Khammi cu van ah a min ṭial a si. Cucaah a tlau ti lo. Vawlei ahcun aw, aa ralrin lo ahcun khammi a sual kho ko lai. A hawikom a hmaan lo si ahcun aw, a sual ko lai. Thil ṭhalo pipi zong tuah ko lai. Hruaitu ṭha nei lo hna cun aw khammi si hnu hna hin sualnak tuah khawh si. Sihmanhsehlaw vawlei lei kan hmuh lio ah aa ni cu tlau bak cang rua kan ti lio ah khan cu khammi cu van ah min ṭial si. A tlau timi hi mu Jesuh nih a chimmi van ah min ṭial timi a tlau si an phiat bak lai. Van ah ṭial ciami a min an phiat tinak si. Exodus dal 31 ah khan Moses nih hi mi hna na ngaihthiam hna lo ahcun cauk i ka min kha phiat ko tiah a ti. Pathian nih sawhnak a tuah tuah ka phiat lai ti kha kha cheu khan nan i lak. Kha kha i lak hlah. Kha kha nawlbia si. Nawl biasa ahcun mu na tuah khawh le na kai lai, na tuah khawh lo le na kai lai lo ti si. An tuah khawh lo ahcun phiat ding si. Nawl biachan si. Kannih zaangfahnak caan ah hin nunnak cauk ah voikhat min ṭialmi hi phiat a si bal lo. Cu zeitindah kan theih? Jesuh ṭhiamṭhiam nih a chim, kan nan zoh lai. Biaphuan, Biathlam, dal thum, cang nga ah Ai, sama lagi kan zapi thei ah ṭha le fiang tein va kan rel piak ta ding. Khat ṭha le rak ngai u, Pathian bia ngai ṭha bik. Teitu a simi hna cu hi bantuk hi bantuk in puan rang an i aih lai i a nungmi hna cauk chung, chung khan an min cu ka hloh lai lo. Ka Pa le a vancungmi hna hmaiah langh, langhngan in Langhngan in langhngan in hi hna cu ka mi an si ka ti lai. Ah, teitu a simi cu a timi kha Kuatkhatnak Korin na leng ah na rel a si ahcun teitu nakin teitu deuh kan si timi na hmuh lai. Jesuh Khrih thawngin teitu kan si nan hngal maw? Kanmah nih kan tei si lo, Jesuh teinak kan teinak si. Cucaah cun teitu a simi cu Jesuh nih zeiti? Van ah a min kha ka hrawk ti lai lo. Van ah min ṭial kong chimtu Jesuh, ka hrawk lai lo a titu Jesuh. Ṭha tein ruat u. A tlau khawh na ti si ahcun a a hrawk ko lai na tinak si. Cucaah cun voikhat cu khamnak a tlau kho a titu pa suṭa pa a holh kho ngaimi he kan i tong i zei rel lo nawn khin saya pa Vancung ah min ṭial taktak a si lai ti hna cu na ruat maw? Vancung ah catlap a um lai, bawlpen a um taktak lai, min an ṭial taktak lai tiah na ruat maw si? Tiah ka ti. Te rel lo nawn tiah ka ti. Bia chim dih bakin ka lehmi cu voikhat hmanh ka ruat lo. Vancung ah bawlphen a um lai ka ruat lo, catlap a um lai ka ruat lo. Asinain Jesuh nih nan min ṭial a si a timi ka zumh. Jesuh nih le chim bal lo. Zei nan ṭial ka thei lo. Jesuh nih ṭial a ti ka zumh ko. A ruat i ka ruat bak lo. A mit au cu a reng i a ka zong ka leh ding kha. Na ruat maw? Ka ruat bal hrimhrim lo. A zum in ka zum. Jesuh chim ka zum. Ka van le khuh ciammam i nangmah nih pei na ruah cu. Nang cu a tlau kho na ti. An sual caan ah an phiat tiah na ruah i amai zar ai zuam ṭhan i an ṭial ṭhan tiah na ruah i a zarh nawl ah sual ṭhan i an phiat ṭhan tiah na ruah i ziah nangmah ruahmi na khan keimah na ka phu ka sawk chih cang na ruahmi ka ziah na ka phu kei cu vai khan ka ruat bal lo Jesuh nih nan min ṭial a si a ti ṭialmi ka phiat ti lai lo Jesuh na chim ka zum. Bible in Pathian bia si ka zum. Ṭha tein kan ruah hi a herh taktak. Palinak. Khamhmi cu Pathian thilti khawhnak i kilvenmi a si caah kilven a si caah a tlau kho ti lo. Pakhatnak Peter dal khat kha hmai an ṭha le fiang tein rel naa tim lai i na relmi Baibal kha Lai Baibal thiang a si ahcun a fian lo deuh le si le Baibal Cathiang timi zong rel ṭhan si lai i dal khat caang thum in caang nga tiang fel fiang tein na rel lai. Caang thum in caang nga tiang kha ṭha tein rak ngai hmanh u. Voikhat Peter dal khat caang thum. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah ah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in thawhter thawhternak khan nun, nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nung in kan that in kan that i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi a chiahmi thluachuah thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak Cu thluachuahnak cu a thu a nam kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Cu an chiahpiakmi hna cu Pathian kha nan zumh caah le nan zumh caah le khamhnak a phak hlantiang amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna caah a si. Aw, ka huhphenh a hman. Ka rel lai hika hi ṭha rak ngai hmanh u. Thihnak in Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin ruahchannak nung ah a tam taktakmi a velngeihnak in a kan hrin ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian le Pa cu thangṭhat in um ko seh. Ṭha tein rak ngai lengmang mu. Hrawh khawh a si lomi le thurter lomi, a ziam kho lomi ro kha nan caah van ah chiahpiak nan si. Zumhnak thawngin khamhnak caan minung i langhter ding ah timhcia a simi ro kha co dingin nan dihlak hei ka zual ta u. Pathian ṭhawnnak in Pathian ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Kilvenmi nan si. Pathian nih a kan chiahpiakmi vancung ro khi kan co khawhnak hnga ding caah amah Pathian ṭhawnnak a thil ti khawhnak hi kilvenmi kan si. Ka thlarau hi mu keimah ṭhawnnak in kai kilveng lo. I kilveng ning law kei nih cun ka kilveng kho lai lo. Asinain ka hna ngammi cu zei Pathian ṭhawnnak, Pathian thil ti khawhnak mang i kilvenmi ka si. Ṭha te an kilvenmi khi hei tlau seh law aho san tlai lo. Ṭha te kilvenmi khi hei tlau seh law aho san tlai lo. Kilvenmi khi a tlau tikah aho san tlai lo. Thong a tlami khi a chuah tikah aho san tlai lo. A kilvengtu. Khammi hi hei tlau seh law aho san tlai lo. Chim le le a tlau kho nan ti si lo maw? Bible aho kilven nan si ti Pathian thil ti khawh kilven mi na si. Na tlau ahcun mu nangmah san tlai lo sai lo. An kilveng tu san tlai lo si lai. Ṭha tein kan ruah lo, Bible hi kan ruah lo ca si. Cucaah Jesuh nih zei rak ti? Johan nal hra ah ahohmanh nih ka kut chungin an lak kho lai lo i timi a chimmi kha kan man zong ta hrimhrim lai. Caang 20 le caang rian le caang 20 le caang kuanak. Sihmanhsehlaw keimah nih ka rel cang ko lai. Van nih Bible a chen. Kai daih lo, kai phazo lo i. Ngaithiam pa mu, kha ka rel cang lai mu. An sinah zungzal nunnak ka pek i an tlau hrimhrim lai lo. Ka kut chungin ahohmanh nih an ka chut kho lai lo. Anmah a ka petu ka Pa cu mi vialte nakin a ngan deuh. Ahohmanh nih ka Pa kut in an chut kho lai lo. Fapa Jesuh kut in hummi le a lenglei ah Pa kut in hum chihmi hi a tlau lai tiah na zum taktak maw? Ṭha tein ruah. Pathian ṭhawnnak thil ti khawhnak zum a tlaknak i kilvenmi kan si. A kut cak bak i hummi kan si. Cucaah Jesuh nih atu ka relmi Baibal ah khan ka lehmi ah an tlau hrimhrim lai lo. Amah kut in pei kan hum cu. Jesuh kut lawng si loin Pa kut nih pei a kan hum ṭhan cu. Pa le fa kut i hummi zumtu hi a tlau lai ti hi na zum taktak maw? Kha a si ahcun a donghnak bik ah panganak khammi nih sualnak a tuah tikah A comi sorry sau deuh ka ṭial lai. Zumhnak in a comi khamhnak si loin khamh lawmhnak a comi kha a tlau tawn. Khamhmi nih sualnak a tuah tikah zumhnak in a comi khamhnak kha si loin cu khamhnak a rak co lio i a co chihmi lawmhnak kha a tlau tawn. Salm 51 caang 12nak na khamhnak chungin Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law. A halmi cu khamhnak si loin khamhnak in a chuakmi zei lawmhnak kha ka pe ṭhan. A thlau bak. David cu khammi Pathian fa si. A tuah lo ding a simi Uriah nupi kha a ihpi tikah a khamnak si loin khamnak a rak co lio i a co chihmi lawmhnak kha a tlau i cucaah sual ngaihchihnak he Pathian sinah a halmi cu na khamnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan. Cucaah cun chinchin u, khamhmi nih sualnak a tuah tikah khamhmi a sinak si loin khamhmi a rak si lio i lunglawmhnak a comi kha sualnak a tuah tikah a tlau tawn. Cucu kan thleidang kho lo. Laimi nih hin kan thleidang kho lo. Kan i har cemmi biafang pakhat a si. Khamhmi Pathian fa, Thiang Thlarau in hmelchunh i amah khan i van ah a min ṭial a simi kha sualnak a tuah tikah a comi khamnak kha a tlau a si lo, khammi a sinak a tlau a si lo. A tlaumi cu khamnak a rak co lio i a co chihmi lunglawmhnak vialte kha tlau. Cucu Baibal nih a cawnpiaknak a si. Laimi nih hin ka kalnak vialte a thlanglei Laitlang ka kalnak zong a si. Lairam hi Tidim ram dah ti lo cu ka kal lonak um setsai lo. Bawipa zaangfahnak thawng lawnglawng si. Thiang Thlarau lamhruainak in Laitlang ka kal ti ngawt ko. Ka kalnak paoh ah an rak ka halmi cu sayapa minu pacung ka bawh zong ka khamnak a tlau lo an timi hi zeitin dah na ruah den ka hal. Hi bia nih hin Laitlang a cul dih. Ruat hmanh u, khuaruahhar taktak si. Hi bia hi Laitlang ah a thantu cu Reverend Nung Kam si atu a thi cang. Reverend Nung Kam kha a hram a si lo. Reverend Nung Kam nih a laknak cu kanmah Dawn khua pawng Mizoram Cerhlun khua i Reverend Lal Hrim bak nih civuipi ah a rak chimmi kha Reverend Nung Kam nih a rak ngeihmi si. Mizo a si, Mizo ṭawng na chim, Mizo holh an chim maw? Kha kha chim lai Mizo holh in. Minu pum ah bok ngai na chandam kan i na hi a bo dawl lo reng reng. A rak chim bak. Kha kha kan Laitlang a sul dih. Ma kan ti ngai ngai Laimi nih. Asinain ka kalnak paoh ka chimmi cu a si le Baibal ah hin minu pawcung a bokmi kong nan thei bal maw? Ka ti. Ka hal hna. Baibal nan rel fawn lo cu mu. Thawngpang theih can i ol nan Baibal nan thei lo. Minu pawcung ka bawh zong ah dah dah cu an theih dih. Sia Baibal khan rak thei ti lo. Cucaah Baibal ka chim ko. Kha zo. Biakam hlun ah mu minu pawcung a bokmi pakhat a um. Biakam thar ah minu pawcung a bokmi pakhat um ṭhan. An tlau ka tlau lo kan zoh lai ka ti. Ha, pakhatnak cu midang an relmi si, David si. David cu minu minu paw cungah bok bak. Nungak zong a si lo, minu bak si. Mi nupi, Uriah nupi, Bathsheba an timi kha. Cu cu cungah cun a bok bak. Cia khamnak tlau maw? A comi khamnak tlau maw? Asilo khammi a sinak a tlau maw? Baibal nih a chimmi a biapi lai, na ruahnak kha biapi lo. Minung ruahnak kha biapi hrimhrim lo. Hi kong hi hi kong hi Facebook ah voikhat cu ka ṭial i ka ka phak maw hin. Kanmah khuami a simi America i pastor ṭuanmi nih khati an ti si ahcun zumnak ngakchiami pawl nih khan sualnak tuahnak duhnak sualnak tuah ngamnak ah an hman sual lai i a rak phang a phannak kong a rak kha a rak ṭial. Ka leh ṭhanmi cu Pathian biatak chim nih mi a hrawk bal lo. Pathian biatak si loin minung ruahnak chimmi nih mi a hrawk deuh. Zeicah? Laimi hell i a thlatu tam bik cawnpiaknak cu khamhnak a tlau kho ti cawnpiaknak nih Laimi rel cawk lo hell a thlak cang. Zeicah? Khamhnak cu zumhnak si lo tuahsernak in hmual i ting ca cu an chimmi si. Minung ruahnak i chimmi nih hin mi tampi hell ah thlak. Ṭih hlah. Zeicah? Zumtu timi Thiang Thlarau i hmelchunhmi le aamah khanmi si. A ngaingai ti cun sualnak tuahnak an hman lai ti an phanmi hi khamhnak a tlau lo kan ti si an sualnak tuahnak an hman lai ti an phang ko. Nangmah na phanmi nakin aw Bible a ṭhi deuh lai. Bible nih zeiti zumtu cu Thiang Thlarau a ngei. Thiang a min hmanh a Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau nih cun sualnak cu a tuahter lai maw? Thiang Thlarau a nei lomi cu sualnak tuah ṭih a nun ning chim lengmang hmanh law an tuah cuahmah ko lai. Na thlau kho hlei lai lo. Khamhnak a thlau kho ai, a thlau kho ai, ral nih ulaw na ti zongah aw sual tuah lonak ah an hmang hrimhrim lai lo. An tuah chinchin dah lo ah. Minung phannak sawsawh zeihmanh si lo. Bible a biapi deuh. Kha Bible chan hun ah minu pawchaw a bawkmi cu David si. Bible thathar ah teh minu pawchaw a bawkmi Bible kha zei lo um. Khat Korin dal nga caang khat in caang nga kha a sau deuh i mah kha ka fial ahcun a nolmi tam tuk lai caah keimah nih rel kho ning mu. Kana Bible kha rak zoh law atu ka lehmi in ka van rel lai i nan lakah nupa sualnak kong Jentail mi hna lak hmanh ah a um bal lomi thawng kha a thang. Mipa pakhat pa cu a pa nupi he do nungak zong si lo minu zong si lo a pa nupi paw cung bak ah a bok. Ṭihnung bak mi si Laimi nih a chia kan timi si. A pa nupi cung bak ah a bok. Bible in pa le nupi cung a bokmi cu Jacob fa 12 lakah a fa upa bik Reuben nih a pa nuchun kha a ihpi a paw chungah a bawh caah a pa Jacob nih zeiti nang cu ka no lio fapa ka ṭhawnnak fapa na si asinain ti bantukin na fek lo i ka ihkhun na thurter caah fa upa na sinak cu kan chuh lai. Chuh thlak ne ko tangah Reuben nih a pa nupi a rak ihpi cang. Kha atu i Baibal kan relmi a pa nupi ihpi tu kong si. A peh thluahmah cang lai. Cu bantuk thil a tuahtu cu ngaihchiatpi in nan sinin ṭhawl ding a si lio ah nan porhlawtpi khawh rih. Keimah hrimhrim i pum in nan sinah ka um lo nain thlarau in nan sinah ka um ko. Nan sin i a ummi bangin cu bantuk thil a tuahtu cu a kong kha fel tein ka ruah cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan i pumhnak ah kei zong ka thlarau in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngṭhawnnak in kaa tel ve. Zumtu kan i pum ah hin mu Thiang Thlarau nih a kan umpi i Khrih nih a kan umpi. Cucaah cun zumtu i pum hi ṭihzah ding, minung cu ṭihzah lo ding. Ka tupa nih hin thil hi a thei taktak lo. I pumnak hi thinhun nak langhternak hmun a si lo. Thinur hrikthlaknak hmun an i lo. Lungawi lo na hmun hrikthlaknak hmun pawh nek lo. Kan lungawi lo na cu hmun dang ah soitu committee na te soitu ṭha ti tu i khawmnak kha tiang rengreng kha a ci lo hrim a ka thil cincang hriat lo hi a poi ṭhin. Zan lai Bible kan chiar ah hian in inkhawm lai in Thlarau Thianghlim le Isua Khrist a ompui ang chin kei pawh Lalpa Thlarau in hnen ka om ve. Ringtu in pawl khawm hi zah hliah hliah tu upat tu mimal cu kan in upat lo point ringtu in pawl khawm reng cu zah ngei ngei tu kha kan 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 kha kan lem lai maw cu bantuk thil a tuahtu cu a thlarau Bawipa nih a khamh a si khawh nakhnga a pum cu hrawh dingin Satan sinah pek siseh tiah ka ti. A hrin ṭhan ko nain a pa nupi paw cungah a bawkmi kha mu Bawipa nih ah khamh a si khawh nakhnga a pum tu hi Satan sinah pek ding. Cu sullam nan thei maw? A pum bawi Satan sin pek sullam nan thei maw? Thi seh. Nun ding ah aa tlak bak lo a pum a thi seh. Satan a thlarau te Bawipa nih kham siseh. Laimi vialte nih hi Bible biatak hi an thei maw? Mi lupa cung ka bawh zong ah khamnak a tla lo ti cu Laitlang vialte a thang. Hi Pathian biatak tu cu Laimi lakah a thang lo. Pathian biatak a hmun zungzal. Minung khuaruahnak a hmun bal lo. Bible cawnpiaknak a hmun zungzal. Tuzaan an thei dingmi cu kha. Cucaah cun Pathian fa taktak Thiang Thlarau hmelchunh i van ah an min ṭial cangmi zumtu nih sualnak a tuah cun mu minung pacung bawh cu van chim hlah. Minung pacung bawhnak a fa deuhmi zong a si ko lai. Zu zong a ding ṭhan ko lai mu a pianthar hnu ah. Kha tikah khan Pathian fa khamhmi a sinak si loin khamhnak a rak co lio ah a lunglawmhnak vialte kha a tlau lai i a nun a sia vang lai i sualnak ah le a nuam taktak lai lo. Cu tikah cun nun sivang in a um lai. Zeicah Bible nih Thiang Thlarau ngaihchiatter ko ti. Thiang Thlarau kha ngaihchiatter cang. Cucaah lawmhnak a comi vialte kha a tla. Cucu Bible nih cawnpiakmi a si. Kan ruahnak a bawi lai lo. Na zumh ning a bawi lai lo. A mun fawn lai lo. A hmun dingmi cu Pathian bia lawng lawng si lai. Kha tuzan cu chairman nih donghnak za si ti can paoh ti caah ruah sur i lawinak zong ṭha rih lo mu. Tlawmpal te Laimi nih kan i harh bikmi thil pakhat cu sualnak i a tluk tikah khamhmi a sinak a tlau kan ti lengmang mi hi kan theih ding a simi kan theih lo lawng si. Bible nih hin zum lotu kha zei ah dah tahchunh tiah cun zum lotu cu vok ah a tahchunh bak. Zumtu cu zei ah dah tahchunh? Tuu ah a tahchunh. Hi Jesuh ka bak kan theihmi si. Jesuh nih lungvar cu vok hmai ah va thlak hlah a timi kha vok taktak si lo. Zum lotu hmai ah Pathian biatak sui lungvar nak a ṭha deuhmi hi an thei lo. Zum lo tu ah tahchunh. Cun Jesuh nih ka tuu nih ka aw an theih, an ka zulh, an sinah zungzal nunnak ka pek, zeitik hmanh an tlau lai lo a timi kha na kan rel ciami kha zumtu cu tuah tahchunh kha vok nih zeidah khawl? Vok nih vok hi a tuah bak in ka tuah lai. Hi zei nawn cek. Vok nih nawn cek Pakhatnak ah a kawl. A kawl lai. Nawncek a kawl. Cu hnu ah a hmuh tikah zeitin dah tuah lai? Pahnihnak a hmuh tikah ai bawl lai. Pathumnak ai bawl tikah zeitin? Ai nuam lai. Ah, cu si ko. Cucu ringlotu mi piangthar lo tein tirnak vok in cirdiak a zong a hmuh ve le in bualang ai bual ve le nuam a tiang ringlotu cu an sual na hi an zong a an hmuh hun ah an ti hnga la an ti hun ah sual ah an i nuam An i nuam ve. Curuangah in tu ah poi i zong le mei ang. I zong i hmuh ve le i inn le mei ang. I inn chuan i nuam ve viau ang. Te lo ma ko ve. Na kawl ko lai, ta lei sang ahcun. Na hmuh lai, na hmuh tikah na tuah ko lai, na tuah tikah naa nuam ko lai. Vok nih nawn chek a kawl, a hmuh tikah ai bual, ai bual tikah a nuam ti. Mi piangthar lomi nih cun sualnak hi a kawl i a hmuh tikah a tuah i a tuah tikah ai nuam colh. Sinain tuu cu tu tuu nih nawncek a kawl bal lo. A hmuh zongah ai bual lai lo. Asinain cu tuu cu rawl a va kawlnak ah voikhat cu Hi nawncek kam ah hin ramhring a hmuh. Kha ramhring kha ṭam a duh. Cucaah nawncek ah a va panh i ramhring kha a ṭam. Ṭhal ahcun nawncek kam lawng ramhring um, a dang cem ro dih. Cucaah ramhring ṭam kha a duh i a va kal i a ṭam. A panhmi cu nawncek a si lo. Nawncek kam i ramhring kha a panh. Asinain a dirnak kha nawncek a si. Cucaah cun ramhring a ṭam tikah khan hakkauh tuk in a van van a hngawng ai dawh ai dawh ai dawh a van van tikah khan a nal fawn i nawncek cu tuu kha rawlopi nawncek ah a tlu. A tlu. Tuu kha nawncek ah tlu. Hika vok cu a tlu si lo zei. Simu a tlu lo, vok cu a tlu lo, zeitin? Vok cu ai bual. Tuu cu ai bual lo, a tlu. Laimi nih hin khamnak a tlau an timi hi tuzan ah ṭha tein ruat mu. A tlau taktak a si ahcun. Tuu kha nawn cek i a tluk le cang kha zei lai can? A tlau si zei dah cang? Tuu kha zei ah lai cang? Bawkai cang. Laimi hi Baibal rel ṭung loin ruahnak biachim miphun kan si. Baibal rel le kan huam lo. Tuan ah Baibal in ṭha tein study na tuah na rel si ahcun na thei lai, ka kha nan thei lai. Tu cu nawncek ah tlu. A tluk le cang ah bawkai cang maw? Kan a tluk le cang ah bawkai cang maw? Zeitin hmanh in bawkai cang lai lo. Tu nawncek i a tlumi kha zeitin hmanh in bawkai cang lai lo. Zumtu hi aa ralrin lo ahcun sual ah tlu kho. Nawncek cu sual si. Sual i a tluk tikah khan cu zumtu cu zum lo ai cang a si lo. Vok ah ai cang a si hrimhrim lo. Tu si ko. A si le cu nawncek a tlumi tu nih zeidah tuah lai pakhatnak? Zeidah tuah? Nawncek in a tluknak nawncek in a tho. Number one, a tho. Zeidah a thawh? Phun le khawh si zeidah a thawh? Vok a si lo caah vok cu thawh lai lo. Tu cu thawh ko lai. Le ruang ah thawh tu a si caah tu cu nawncek ai nuam bal lo. Pathian fa Thiang Thlarau in hmelchunhmi hi sual ah an i nuam bal lo. Asinain sual ah an tlu kho lo ti mah khan chim hlah. Na palh lai. Sual ah ai nuam lo asinain sual ah tlu kho. Aa ralrin lo tlu kho. E, a tluk tikah a tho lai pakhatnak ah. Tho bak ko lai. Tera tho kok si lo te tho lai lo. Cucaah zumtu mi piangthar cu mu na ralrin lo ruang sual na tluk zongah na tho ko lai. Bible nih zeiti ka meaning cu voi sarih tiang tlu hmanh sehlaw a tho lai. Bible nih chim. A tho. Pahnihnak ah a tho hnu zeidah tuah? Hi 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 zeidah si? A hmul ah nawn cek ai ai ne dih. A hmul ah nawn cek ai ne mi kha a hmuh hmasat bik lungpi le thing ah a thian lai hlan lo kha a tat lengmang ko lai. A hmul i nawn cek a thian hlan lo tat ko lai. Kei caah tu a si. A hmul nawn cek hmanh a rem lo. Mi piangthar cu Thiang Thlarau a chuah um caah sual nawn cek a rem bal lo. Ang lo. Khamnak a tlau ko lo kan ti sualnak tuan hna lai ti mi phang lo. Nangmah phan sa lai hlei lai lo. Thiang Thlarau a chungah um ahcun mu nangmah phan piak hau lo. Sual duh lo tu pei kan neih cu. Cucaah hika pahnihnak ah thing le lung ah aa tat lengmang cu sullam cu zei? Ai thianter, ai thianter. Zumtu cu sualnak a tluk tikah a tho lai i Jesuh sinah thla cam lai. Ngaithiam. Ka tuah lo ding ka tuah, ngaithiam. Cu hnu ah cun Thiang Thlarau he i hawikomhnak thar nun kha a nei lengmang lai. A pathumnak ah a thiang cang. Zeitin na um lai? Kawhhran upa pawl, zeitin na um lai? Hramno pawl ṭhan lai. Zeitin le? Hramno pawl ṭhan lai. Hramno pawl ṭhan lai. Thar ṭhan. Si. A pawl tik zongah zeitin? Oh, non cek kamam kan ṭhan tik zongah aa ralring cang. Ai ralring lai. Khakha zumtu nun dik tak cu si. Phang hlah u. Khamnak thlau ko lo kan ti sualnak tuahnak ah sual lai siran hmang lai ti phang hlah u. Laimi nan phang na phan ruangah aw ahohmanh khin na tlai hlei lai lo. Tuah lo ning na tlai hlei lai lo. An chungah sualnak duh lo tu Thiang Thlarau a nun lo ahcun na tlai hlei lai lo. A tlau lo kan ti zongah aw Thiang Thlarau a chungah um ahcun mu minung phan piak a hau lo. Thiang Thlarau nih sual a ṭhat lo le nifatin a cawn theng. A tho, a thianter, a rau ning. Kha a donghnak bik Laimi kan hak ko ning cu hiti nan ka hal. Hiti ah aman thak ka bia te ka hal mi cu saya pa kha tu kha aw nawn cek a tluk lio te ah khan tho manh loin thi seh law teh an ti. Hal cu Laimi cu ṭhawng bak. Atu hi dam te um ahcun Facebook ah hin biatak tein ka ṭial lai. Biahalnak zakhat ka ṭialmi vialte zong hi Facebook ah ka, ka ṭial lai i biahalnak zakhat a lehnak zakhat zong hi dam te um hi ka ṭial lai. Kha kha tu kha nawn cek a um lio ah a thaw mal hlan ah khan thi seh law teh a tlau lai maw an ka ti. Ziah a tlau lai lo seu kan din ti. Ka hal na a tlau ko lai an ti. Oh a tlau a si ahcun kha tu ka nawn cek ah a thi.